SE sendiri, Septicemia episodica atau gitu, SE ya, bukan sarjana ekonomi Pak. SE ini penyakit bakterial Pak. Penyebabnya adalah bakteri namanya Pasteurella mullusida. Nah, ini bakteri bukan virus, tetapi penurunannya secepat virus yang kemarin Pak. Jadi dia menyerang beberapa hewan, yang utama tadi adalah sapi, kerbau Pak mau? Kerbau, kambing domba juga bisa kena. Nah gitu, seperti itu. Penularannya cepat. Nah kalau pada kambing, pada domba, pada sapi itu tidak begitu terlihat ngoroknya Pak. Nah kenapa dulu disebut ngorok? Karena memang identik dengan ngorok gangguan pernafasan. Pada kerbau Pak Omong.